Meunoe, lôn na BO seulaji nyang seulaji teubeusit lam até lôn kan meunoe. Meunyoe tanyoe tameungaku saboh bansa, memang ka lheueh pernah terjadi bahwa Aceh nyoe memang berdiri sebagai bangsa. Tapi dasar bangsa, maksud dasar darah geutanyoe, kan? Darah ureuëng Aceh nyoe. Peu kheueh beutôi-beutôi Aceh ataupun lagi bangsa-bangsa yang berdatangan menjadilah bangsa Aceh meunan. Nyan nyang gét istilah jih sampai uroe nyoe gohlom tateumé deungon istilah jih sejarah nyan nah. Karena meunyoe bangsa nyoe Belum, belum. Jadi meunyoe lagée Jawa. Nyoe lôn bahas bacut jeuet. Jeuet, jeuet, lanjut. Terjadi bangsa Aceh hanya dua boh. Dua boh sagai fakta balum ibu tepo. Nyang beunuturi darah droeneuh soe. Beunuturi darah droeneuh soe, neupatéh lôn. Tanyoe nyoe hana meuiseuk bacut pih. Darah tanyoe jelas. Nyan, alèh nyan kali iakui lé bangsa-bangsa bahwa gen Aceh ini sangat beda, hana sama. Soe nyang peugah nyoe? Seunok ugroe nyoe, termasuk jak ba bak doktor internasional tadi jak cek darah Aceh. Gen darah Aceh ini sangat beda. Walaupun darahnya sudah keluar dari tubuh, tapi darah itu masih bergerak. Warnanya pun beda. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Teungku Jafar, bak Teungku Aan, lom na gurèe Azhar inoe. Ya, alhamdulillah. Nyoe bèk tuwoe generasi bangsa sejarah droe teuh. Meunoe, lôn na BO seulaji nyang seulaji teubeusit lam até lôn kan meunoe. Meunyoe tanyoe tameungaku saboh bangsa, memang ka lheueh pernah terjadi bahwa Aceh nyoe memang berdiri sebagai bangsa. Tapi dasar bangsa, maksud dasar darah geutanyoe, kan? Darah ureuëng Aceh nyoe. Peu kheueh beutôi-beutôi Aceh ataupun lagi bangsa-bangsa yang berdatangan menjadilah bangsa Aceh meunan. Nyan nyang gét istilah jih sampai uroe nyoe gohlom tateumé deungon istilah jih sejarah nyan nah. Karena meunyoe bangsa nyoe Belum, belum. Jadi meunyoe lagée Jawa. Nyoe lôn bahas bacut jeuet. Jeuet, jeuet, lanjut. Terjadi bangsa Aceh hanya dua boh. Dua boh sagai faktor terjadinya bangsa Aceh. Ya, wallahu a'lam bisawab. Berarti dua boh yang terjadinya bangsa Aceh. Saboh Sambino lé taingat. Pakon geuboh nan Sambino lam kitab pih na, bèk tapeugah na. Nyoe keu haba peungeut-peungeut, oh, peugah haba langsung uju lagèe na. Sambino nyoe nakeuh keturunan daripada cuco Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Saidina Ali dan peurumoh geuh, aneuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan saboh. Samlako nyang keudua. Samlako nyoe dari sahabat para nabi. Dan sahabat Nabi nyoe, sahabat Rasulullah nyoe, termasuk keluarga Saidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saidina Abu Bakar, Saidina Utsman, Saidina Ali. Pat situs nyang ka peugah lé kah pang peue beutôi na, meunyoe hana hai droe jeuet neujak neuboh tepa balum ibu tepo. Nyang beunuturi darah droeneuh soe. Beunuturi darah droeneuh soe, neupatéh lôn. Tanyoe nyoe hana meuiseuk bacut pih. Darah tanyoe jelas. Nyan, alèh nyan kali iakui lé bangsa-bangsa bahwa gen Aceh ini sangat beda, hana sama. Soe nyang peugah nyoe? Seunok ugroe nyoe, termasuk jak ba bak doktor internasional tadi jak cek darah Aceh. Gen darah Aceh ini sangat beda. Walaupun darahnya sudah keluar dari tubuh, tapi darah itu masih bergerak. Warnanya pun beda, rasanya pun beda. Nyan beutôi lôn peugah, kon haba ôk-ôk nyoe. Ya, kon haba meuhayal, gob memang meuhayal karena ka meubalek haba, ka meubalek nyan pikeran jih uroe nyoe ka meubalek. Ka itamong ideologi laén. Ya, meunan tuka. Meunoe, meunoe maksud jih Teungku. Berarti tanyoe gen jih seulaji gen Arab lah keturunan, seulaji na dasar meunan kan. Pada inti jih Aceh nyoe hana berarti meunyoe lagèe nyang neuteupeue. Aceh itu negara di atas angin, suatu bangsa yang tiada peue selat, saboh nanggroe nyang hana selat dan berdiri di atas angin. Nyan arti jih, meunyoe dalam riwayat-riwayat nyang ka u likot, sampoe na geukheun lé sahabat Rasulullah bak keuneulheueh prang terakhir lheueh meuninggai Saidina Ali, Saidina Husain. Ya, lheueh dimeuninggai Saidina Husain, dipoh meumandum ubena peungikot Rasulullah, maka geukheun Cok suaka woe u Aceh. Ya, meunyoe peureulée jalan syahid, woe u Aceh. Maka jih keuturonan mandum geupuwoe keunoe. Tapi bansa dasar Aceh na apa na? Na, bansa dasar Aceh nyoe na seubeutôi jih. Cuman berketurunan jih wallahu alam. Nyang karena lôn, nyang lôn teupeue nyang keunoe. Pang, pang, meunoe jawab. Aceh na, manusia Aceh na, manusia Aceh juga keturunan daripada para-para nabi cit jameun lah tapeugah. Pane mungken ma geutanyoe, geutanyoe rakyat Aceh lahé miseue dari keura ka mungken. Artinya manusia terdiri dari manusia, manusia miseue dari Adam, ya dari Adam jih geutanyoe. Keudeh aju tapuwoe, oh miseue. Kon meunan, Abang. Kon, kon, kon. Nyoe taloe nyang takheun. Boleh, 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 Bang, boleh, Bang. Boleh, boleh, boleh. Kadang cit warga negara Israel, warga peunan di Australia, na dari Tionghoa kan, na nyang dari Jepang, atau kadang hana habéh iwoe jameun kan. Dan penjajahan-penjajahan jameun hana habéh iwoe, na dari Belanda kan. Na dari Portugis hana sép iwoe, tinggai barang-barang bak iplueng. Jadi, óh watée ka trok u Aceh inoe mandum ka meusaho, ka dikheun deungon bansa Aceh, ka ipeuleueh Islam. Nyan hana beda-beda lé keunoe inoe Aceh, hana beda lé bahkan Aceh. Aceh tetap na. Tetapi berbagai macam etnis na di Aceh nyang hana trok jiplueng, nyang kadang ka hana trok iwoe lé, kadang ka abéh ongkoh moto. Nyang tinggai-tinggai Aceh na deungoe, na deungoe cerita Portugis jiplueng laju lé rijang tinggai dum barang. Ya. Nah, nyang na ipai. Ingat tentang Ruja, Ruja. Pulau Ruja ni ingat, Pulau Ruja, Pulau Ruja. Nyan ni. Nyang nyerang Aceh hana abéh iwoe, ka geudrop geutawan keunoe kan, geupeutamong Islam, ka jeuet keu mualaf. Nyang lôn maksud, di setiap suku mempunyai ciri khas masing-masing, ya kan? Ciri khas makanan, ya kan? Ciri khas pakaian, ya kan? Ciri khas aura. Yang mulia, oke, cuma, oke, oke, cuma yang mulia na kheueh nasab-nasab Rasulullah. Ureueng laén mulia cit ateueh nama lam Islam, nyoe geupeugah ureueng nyang dipiléh nasab jih nyang nasab mulia. Ureueng Islam nasab mulia, watée ureueng nyan lam kafé nyan nasab kafé nyan memang hana jeuet tapakék bagi ureueng Islam. Watée ka geumucab dua kalimah syahadat nyan ka jeuet tapeurôh keu dalam golongan Islam sebagai mualaf tadidik lé geutanyoe. Nyoe keunoe penjelasan sebagai bansa Aceh. Nyang lôn maksud Teungku, maksud jih, tingkat gen berarti kan laju nyan ka dasar that kan, dari dasar keturunan. Nyoe nyang lôn maksud ciri, meunyoe tanyoe ureueng tanyoe Aceh, na nyang berwajah India, na nyang berwajah Arab, karena ka meujampu-jampu. Mungkin saja Sigohlom nyan hana Aceh. Setelah lagi na berjampu-jampu suku datang dan disebutlah Aceh. Dan pun Aceh óh sampoe uroe nyoe pun taartikan bahwa Arab, Cina, Eropa, India kan berarti campuran. Berarti hana suku dasar. Meunan maksud lôn nah. Oh, na teuingat, na teuingat nyoe Sonani, Marco Polo. Na teuingat? Meunyoe penjelajah benua Amerika atau Columbus kah? Nyan abad padum nyan penjelajah benua Amerika, na kheueh Columbus. Meunyoe penjelajah benua Asia, na kheueh Marco Polo. Nyan abad keupadum, suah takira nyan, suah taloe likot. Bahkan dunia uroe nyoe, sineulop-lop lom kadang lôn salah. Dunia uroe nyoe, peue nyang dituléh lé Marco Polo teuntang Aceh, nyan dikhém ubé raya. Kau berhayal, kau mimpi, kau Marco Polo. Mana ada orang kayak gitu di Aceh? Nggak ada itu, ha, ikut. Akhirnya na peta. Peta nyang dipeugét lé Marco Polo dituléh nan ATJE. Hana H, Aceh meutuléh. ATJE. Nyan peta nyang dipeugét lé Marco Polo. Dan dipeugét tulésan lam saboh buku, sehingga Marco Polo nyoe seumbah sujud di Malikus Saleh tamong Islam. Nyoe ditôb that nyoe ceurita nyoe. Ha, nyan sineuk-gaji lé atra nyan, nyan lanjut lé Teungku Aan dan laén. Nyan teuk lôn tamah lom, meunyoe ka paih teuk lôn tamah lom, nyoe bèk panyang that. Tuka-tuka lé. Ya, lanjut, lanjut, lanjut. Kan sebab meunoe kan sejarah laju bangsa. Sejarah laju bangsa Aceh hanya Nyoe Teungku Aan hana jaringan, Teungku Aan. Syam Meureudu, Bang Syam Meureudu kan. Nyoe bak ureuëng Aceh asli cit jituri sejarah droe, tupat peunduduek droe di. Karena dibelajar, lheueh dibelajar lalu dijelaskan. Lé Pang Samudra walaupun terbata-bata bak geujelaskan, namun penjelasan nyan beutôi. Eunteuk takaji ulang meunyoe awak intelek kaji ulang ataupun memberikan analisa, eunteuk kan bisa geucantumkan tahun di sinan, bisa geucantumkan teumpat kan, leubeh mendetil. Cuma yang tajelaskan adalah secara umum, mana secara akademik. Contoh meunoe, Jafar. Pat salah saboh, watée dituléh lé Marco Polo bak buku di aba bak bangsa-bangsa lagée Columbus ka selesai ekspedisi Columbus. Alias ekspedisi Marco Polo ditamong lah bak Majelis Bangsa-Bangsa nyang dipeusapat watée nyan. Dituléh teuntang Aceh bak saboh buku karena jih le that pangkai jih lé bangsa-bangsa untuk jak ekspedisi benua Asia. Kapai ubé raya peulayar, ijak lah Marco Polo. Dan Marco Polo nyoe kon hayalan, dak bak rukok na ituléh Marco Polo, na gamba kapai layar, nyan asli nyang kon pura-pura. Nah, jadi, dijak di Asia, ijak u Mesir, u Cina, u Amerika, u Jepang, u Thailand, ureuëng teulon-lon. Hana itu'oh lom sôk bajée, mantong teulon bit. Hana itu'oh sôk bajée, hana itu'oh sôk beureuh, abak keupadum teuh dah seutôt. Tapi na nyang seujarah, kon lôn peungeut-peungeut, memang na. Dan na takaji. Meunan trok u Aceh Marco Polo teukeujot jih. Meunyoe istilah tanyoe kheun uroe nyoe, ya Allah, ya Tuhan. Kheun meunoe, Bang Samudra. Jadi, kan tentang Indonesia meunoe neujelaskan lé droen kan. Jadi, nyoe kalon teumé berarti Indo. Indo nyoe kan lagi peranakan ya. Indo nyoe kan. Betul kan? Nyang keu India Belanda. Indo nyoe kan peranakan. Peranakan ya, Indo. Bele, bele bukan India Belanda. Indo. Kan Indo, meunyoe bahasa Indo. Indo kan peranakan, apa tu Indo? Indo pu Indo. Ya kan, Indo. Indo kan Indo. Indo. Indo, oh, Indo nyan nyoe dalam jeuet tapeugah bahasa Aceh. Indo kan peranakan. Indo pane na peranakan, laén-laén penjelasan dengan nyan peue bahasa idong di inan. Nyoe bahasa Yunani, laén bahasa Yunani, Indonya berasal dari Indos. Indosnya adalah Hindu. Indos. Indos. Nyan beutôi, Indos. Indos ilée. Ha, lom Google lé ngon jalan. Itu yang kali talok. Oh, betul, Indos. Indos nyan, Indos nyan betul. India, India, India kan bawa Hindu. Nesia nyan kan pulau. Ha, artinya kan tagabungkan Indonesia nyan adalah pulau Hindu. Nyan dalam bahasa Yunani. Meunoe Teungku Jafar, nyang bèk tuwoe sagai neupeugah. Konsep Indos nyan seubeutôi jih ya pemerintahan baru, negara baru, undang-undang. Meunyoe taneuk kaji sejarah Indos ya Hindia, peue Hindu. Cuman terjadi Hindos, Hindoneus, nyan arti jih pemerintahan baru atau negara baru dicoba. Nyoe kan Indonesia nyang lôn sebut, nyoe Indo. Indo arti jih peranakan. Neos baru. Nyan bahasa peue, Teungku? Nyan bahasa peue na teumé? Bele, ya. Bele. Itu nak bi, Teungku Jafar, im lé, bi, bi lé, Teungku Jafar. Peureulèe, saya peureulèe, ilmé. Bi. Anjir, pabeh lé, Teungku Jafar, sportif bacut, pabeh ju lé. Bèk, bèk nyan, pabeh. Tup mik, tup mik deungoe goyang lé. Indo adalah peranakan. Neos, ya kan? Neos baru. Sia, arti, bisa saja istilahnya Asia. Berarti meunyoe tagabong Indonesia, Indonya nyang keu Aceh. Neos baru, Sia Asia, ya kan? Karena pakon meunan lôn peugah. Aceh hana suku dasar. Maka jih Indo. Meunyoe hana patéh, hana, berarti kon ureuëng Aceh. Karena Aceh, Arab, Cina, Eropa, India, Indo. Nyan Teungku, nyan. Kon, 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 nyan salah, Teungku. Nyan salah. Terjadi Arab, Cina, Eropa, India, nyan baru. Dasar Aceh lôn peugah keu bunoe. Ingat watèe Marco Polo geutuléh bak saboh peta, tuléh nan Aceh, ATJE tulisan. Meunyoe awak Jerman kheun, A, A? Hai Teungku, nyang droeneuh peugah nyan, nyan adalah, miseue neujak, peue nan jih, neujak peugah Aceh, Arab, Cina, Eropa, India, nyan salah. Jadi, nyang salah nyan tuan bahasa, le that bahkan Arab, peunakeuet Arab, Arab, Aceh, Rusia, Amerika, Batavia, jih tapeugah meunan. Kan, nyan adalah meunan. Bahasa nyan, nyan, bèk salah droeneuh. Ya, beutôi. Mungkin beutôi lagèe droeneuh peugah, maksud lôn meunoe. Nyang lôn maksud jih lagèe India, keunyoe lé. Na ciri khas kesukuan jih na, nyan laén ciri khas lé bangsa India na, Jawa na bangsa jih na ciri khas lagi bahwa jih idong pesek, muka tomblong meunan. Meunyoe Aceh, na nyang mirip India, na nyang mirip Belanda, na nyang mirip Arab, na nyang mirip Cina. Keunyoe lé dalam arti kata peranakan, berarti Indo. Keunyoe. Aneh na, kan, anu peugah-peugah aja. Nyan definisi boleh-boleh saja, tapi nyan salah. Jadi lagèe nyoe. Ya. Jadi definisi Indonesia nyoe awal jih dicok dari dasar lagèe Pang Samudra peugah. Di, nyang beutôi ya. Jadi, pemahaman nyan, jinoe ci uji coba mantong. Ci tatanyong bendera Indonesia pat dicok asal jih. Ci neupiké dia. Nyan bendera nyang ilakèe lé bak Teungku Breueh. Jadi, carông si Teungku Breueh han geujok bendera Sultan, geujok bendera nyan. Nyan bendera laén, nyan bendera. Boleh, boleh, boleh. Yang jelas, penamaan Indonesia berasal dari Indosnesia. Jadi, dua suku kata nyoe digabung adalah karena Indonesia berpulau-pulau, disebutkan Nesia. Nesia nyan arti jih pulau. Indos nyoe adalah Hindu. Arti pulau Hindu. Nyoe adalah dalam icok bahasa dari bahasa Yunani, karena kiblat ureueng lé ipukula lé Soekarno, lé ipukula lé Belanda, kiblat ileumèe hana lé kiblat geutanyoe u Arab watèe nyan lé, watèe masa Hindia Belanda. Kiblat ileumèe ka u Yunani keudéh. Dumpeue bahasa uroe nyoe tapakè, baik jih adalah sidroe intelektual di Indonesia, watèe dipakè metode ataupun konsep nyang dipakè, keudéh dicok u Yunani. Hana icok, bahkan na dipakè bahasa Perancis. Nah, meunyoe Indos nyang droeneuh peugah Indo peranakan, nyan adalah bagian dari ureueng intelek Indonesia untuk mengubah bahasa nyan. Sehingga ureueng Aceh, ureueng nyang berpikiran geutanyoe lagèe nyoe ban tapeurunoe saboh ajaran, nyan kan ata droeneuh kan saboh pendidikan nyang neuteumé lé droeneuh. Tetapi yang jelas jih, Indos nyoe berasal dari bahasa Yunani. Kemudian Nesia juga berbahasa Yunani. Kemudian dipakailah bahasa-bahasa nyan untuk diperkembangkan di Indonesia. Termasuk uroe nyoe peue nyang tapeubuet geutanyoe, ureueng Indonesia nyang tapeugah aju bèk lé ureueng Aceh, baik dalam sikula, perguruan tinggi, konsep jih nyang tapakè teutap Aristoteles, Plato, Cleisthenes, nyan awaknyan peue bangsa Yunani, bahkan Athena, dan yang berada di daratan Eropa sinan. Empat konsep ileumèe nyang dipakè. Jadi uroe nyoe droeneuh jak aba teuk metode nyang laén sehingga merusak citra, hana tateurimong. Kon, bèk lé. Nyang lôn peugah nyan kon lagi bahasa Indonesia, nyan bahasa Melayu. Jadi dari kamus KBBI. Jadi bahasa Melayu tu, bahasa Melayu Indo nyan hana bahasa Melayu Indo. Hana ipakè bahasa Melayu Indo. Na, na, Teungku Jafar, na, na, bahasa Melayu na, na. Kan deungoe lé. Arti jih budak, budak arti jih, budak Indon. Budak. Nyan hom, wallahu alam, tapi hana, tapi nyang jelas dalam bahasa Melayu Hindu. Hindu nyang peranakan. Tapi maksud lôn nyang tateumé dalam kamus KBBI, berarti Indo adalah peranakan, kan? Berarti meunyoe lagi, meunyoe uroe nyoe nan Indonesia, berarti salah satu jih Aceh, ya kan? Man peue jeuet lagi Indo nyoe, Indo nyoe kan lahir belakangan. Nah, konsep ka lheueh tapeugah bak phon bunoe almarhum Wali nyang geujelaskan konsep Indonesia nyan, nyan hal nyang hana wajar. Ikhém gob ban saboh donya keu. Hana ya. Hindu lé. Ka lheueh geujelaskan lé tentang Hindu, konsep Hindu. Nah. Bèk tapeugah konsep Hindu lé. Nyoe adalah nyang tapeugah, nyang geuba lé gobnyan adalah definisi Hindu. Pane bahasa Indo nyan dalam bahasa kamus Melayu mungkin dudoe na ipasang, tapi nyang seingat lôn watèe lôn buka kamus Melayu nyang jameun keu jameun nyang na bak lôn, nyoe hana lôn ba, lôn nyan, karena di luwa. Jadi, bahasa Indo nyan dalam kamus Melayu memang hana, dudoe mungkin agak ka dipeuna-peuna kan, nyang na adalah induk. Induk nyoe kan lagèe induk manok, induk keubeue, induk manusia, peranakan, nyan na. Mungkin ka diubah keu Indo lagèe droeneuh peugah, oh, wallahu a'lam, mana tabaca lé teuh kali ka gawat. Hindu nyang geumaksud lé Teungku nyoe hak kon, kon lagèe nyan Teungku, kon peranakan. Nah, Hindu nyoe han jeuet taboh makna bak saboh teumpat, karena beda-beda jih. Nyang arti Hindu beda-beda. Ha, cuma meunyoe lôn peugah secara garéh droe Aceh, ya Hindu nyan ya jelas Hindia Belanda. Hindu. Nah, dan di Aceh na sih Hindu watèe nyan, lagèe di lah rakheun kan. Nah, cuma permasalahannya ka selesai. Jadi lôn tambah bacut, Bang, oh. Jadi dilèe asal phon Aceh nyoe na suku dilèe. Suku jih, judul jih, lé jih bahasa Ticem dilèe kheun. Na dilèe. Cuma masih beragama, hana beragama. Jadi mantong na tipikal ya seumah. Jadi Hindu lah mak kheun. Ya, karena apa kan? Sampai detik nyoe tanyoe kena mantong sifat, ya, mesti lagèe khanuri-khanuri ya. Ya, mesti pikir adat-adat Hindu mantong na melekat di bangsa Aceh nyoe. Oh dudoe, troh lah dari keturunan Nabi tanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari Hasan, dari keturunan Hasan nyoe geuyue perintah lé nyan untuk plueng dilèe, plueng u Aceh, maka jih terjadi kerajaan Jeumpa phon nyan adalah keturunan Ya, nyan beutôi Teungku Aan. Nyang keunan lôn peugah hari bunoe phon dari Sambino. Ya, jadi suku Aceh asli ada. Kan hana. Cuma watèe nyan menganut hana agama, menganut agama bak kayèe teuma. Agama Hindu. Ya, jinoe kena tanyoe meusti keu meunyan nyan ata awai, ata Hindu. Ya, jadi peradaban nyan mungkin mantong dipakai lé bangsa tanyoe Aceh karena bukan, memang asal tanyoe memang bukan dari Islam. Ya, troh lah dari Arab, inan baru meuteumé dilèe keturunan. Troh dari Arab, dicilek dilèe watèe masalah, watèe ka lheueh dikoh takue Saidina Husein, jadi keturunan Nabi nyoe ka geutakot gobnyan. Baru geusöb, geuyue plueng lah keunoe u Aceh. Ya, ijeumeung inoe dibeudôh nyang teurimong keturunan Nabi nyoe nyang keu bangsa Aceh. Maka jih Beutôi, beutôi. Bangsa Aceh nyang teurimong suaka masa nyan seluruh umat Islam nyang diprang lé kafé, nyang keu Aceh tok nyang tiga data sehingga idéh di nyan didong awak nyan mandum. Ya, maka jih semenjak perkawinan silang keturunan Nabi Muhammad ngon suku Aceh inoe, maka terjadilah kerajaan Jeumpa ini. Nyan phon asal kata di Aceh. Tapi karena Nabi geutakot gobnyan, geuyue tôb lah kerajaan Jeumpa nyan. Maka jih beralihlah kerajaan ke Kesultanan Samudra Pasai. Nyan awal kata dia. Ya, jadi setelah dari keturunan, dari keturunan. Iya, setelah datang Portugis ke Aceh, keturunan Nabi nyoe mantong takot cit, takot ipoh. Karena ya hana lé keturunan Nabi, ka abéh keunoe dilèe dari Arab, ka abéh plueng keunoe dilèe. Ha. Beudôh lah keturunan Samudra Pasai nyoe. Beudôh lah keunoe u daerah Kutaraja. Reubot lah Kutaraja watèe nyan posisi. Maka terjadilah bikin kerajaan Kesultanan Iskandar Muda. Nyan asal kata Aceh pun. Tapi sigohlom jih masjid lé, masjid. Ya, betul. Untuk kena, untuk nyoe sebangsa-bangsa, geupeudong masjid. Artefak yang ditemukan di Banda Aceh memang betul. Yang dilèe mantong Hindu, Teungku Jafar. Mantong agama Hindu, Teungku Jafar. Ya, betul, memang lagèe Teungku Jafar. Tapi setelah keturunan Nabi di Aceh, maka jih lahirlah keturunan Islam di Aceh. Suku Aceh. Jadi, jadi, Sidroe droe, sidroe droe, sidroe droe. Soe ilèe, soe ilèe, soe ilèe, sidroe droe. Soe ilèe. Ka geupeulimik. Tamong Teungku nyoe. Jadi, lôn kaji kembali bahwa meunoe, ureueng Islam nyang na tanggong jaweueb idéh lheueh Rasulullah di Mekah, Madinah, dan Jazirah Arab, lheueh na tanggong jaweueb ureueng nyan untuk memperluas agama Islam. Jadi, salah satu jih Asia Tenggara, yaitu Aceh. Pertama, Aceh memang nyang dahulu, memang nyang tateupeue lé geutanyoe tagunakan nama Aceh karena uroe nyoe, karena Aceh memang Aceh gohlom na. Ha, gohlom na memang, nyan taakui lé geutanyoe gohlom na. Bahkan disebut nyoe Pulau Sumatera nyoe jameun masa penjajahan Belanda sigohlom na nyan pun disebut dengan Pulau Andalas. Cuma hana peureulèe taseubut nyan lé geutanyoe, nyang bahwa Sigohlom Andalas Pulau Ruja. Sigohlom Andalas nyang teumé lé Marco Polo nyang keu Ruja, nyang teumé lé Polo. Ruja, imé. Oke, nyan dilèe. Kan Aceh nyan, Padang nyan. Pokok jih Aceh gohlom na lah tapeugah. Kemudian, kiban. Menurut bak lôn kalon, ilèe, suku ataupun penduduk Aceh yang asli adalah suku Alas. Suku Alas. Sementara lagi yang ada takalon perjalanan. Menurut ureueng-ureueng cerita, semenjak Aceh nyoe cit ka awai na ureueng Islam, cuma hanjeuet berkembang. Nyoe contoh uroe nyoe tapeugah. Di nanggroe, peue nan, nyang mayoritas kafé di Italia lah. Na Islam di nanggroe Italia nyan, kan? Di Aceh na cit ureueng Islam, sigohlom Islam masyhur na. Kemudian, nyang peureulèe tapeugah, ureueng di Arab idéh geuyue jak, geuyue kunjong keunoe, termasuk keturunan Rasulullah. Pertama, ilèe geukunjong, ilèe tapeugah aju melalui Kutaraja, karena Kutaraja adalah pusat paling strategis tempat keluar masuknya kapai tamong lah tapeugah, teubiet tamong di daerah nyan, jeuet tapeugah Krueng Raya lah tapeugah. Kemudian, bak watèe nyan han teumbôs rot nan geumé Islam. Lalu han teumbôs, geumita cara laén supaya Islam beuna di Aceh. Beuna di Asia Tenggara nyoe. Kemudian teumbôs lom rot Peudir hase, teumbôs lom rot Jeumpa, kemudian hase. Dudoe hase rot Jeumpa, kemudian hase lom rot nyang paleng brat masyhur meuhase na kheueh disebutkan bahkan na tameng prasasti nan di Samudra Pasar. Lhokseumawe, Kota Lhokseumawe. Jadi, di sinan kheueh lé geutanyoe perkembangan pusat Islam. Lalu dalam perkembangan pusat Islam, peureulèe lom meunan ureueng geucetak ureueng-ureueng cerdas nyang mau menjelajahi Asia Tenggara, termasuk Thailand, Patani, keudéh Malaysia, seluruhnya Brunei Darussalam, termasuk Jawa. Diciptakanlah alasan-alasan untuk memperlebarkan nuansa Islam. Sehingga lé geutanyoe uroe nyoe tateupeue bahwa pintoe masôk Islam tasebutkan Samudra Pasai. Jadi bèk tameudawa lé sinan, karena Samudra Pasai pun ka adalah gerbang masuknya pintu Islam yang sukses. Mungkin rot Banda Aceh, Pidie, Bireuen han sukses. Karena Samudra Pasai sukses di sinan, maka tapeugah aju pintu gerbang masuk Islam lewat Samudra Pasai. Karena di sinan kheueh nyang sukses. Meunan dari lôn Bang Samudra. Laén lôn peugah lé paling nyan. Jadi lôn klarifikasi tentang Andalas. Andalas nyan kon nan Aceh. Nama lain dari Pulau Sumatera, na kheueh Andalas. Nyan dua Arab apa itu nyan. Ya, nan lain dari Arab. Beutôi, beutôi. Nyan beutôi nyang neupeugah droeneuh. Tapi nyang beutôi pengkajian nyan ka beutôi nyang neupeugah droeneuh. Nyoe kan ka jeuet tabalek bak cerita yang baru-baru ataupun lagi masalah yang baru-baru terjadi di Aceh untuk uroe nyoe.